Hais txog txoj kev ntseeg no lawm ces kuv tham li no, txoj kev ntseeg no yog peb ntseeg tsis ruaj tsis khov na. Zoo li tej laj kab tej peb tsuas lam yeb xwb na. Zoo li tej tub kawm ntawv peb mus rau npe tso xwb peb tsis mus kawm na, tej no yeej tsis tiav li na. Zoo li tej teb peb mus luaj tseg thiab peb hlawv tas peb tsis mus cog ces nyob nyob cia li mus hlais nplej tsis muaj li na. Peb yuav tsum tau ua kom tiav yam ntawd thiab na. Ces yog li ntawd peb ntseeg Vajtswv mas peb yuav tsum ntseeg tiag tiag, ntseeg tiag tiag kom peb pom rau qhov muag. Yog peb pom rau qhov muag mas foom mas foom hais tias ntseeg me me xwb ces kom txhob pom, tsuas yog noj qab nyob zoo tab sis mas peb ntseeg no mas peb ntseeg kom peb pom Vajtswv ntawm qhov muag, thiab Vajtswv nrog peb nyob mas peb pom kiag li no. Yam thib ib, peb ntseeg lawm kom peb khov kho hauv txoj kev ntseeg, dab tsi muaj peev xwm los txav ze peb lawm ntag na. Yog peb ntseeg ruaj ntseeg khov tiag tiag os, peb ntseeg kom yog ntseeg kom ncaj ncees raws li hauv phau ntawv qhia tseg ces dab tsi muaj peev xwm los looj koov peb na. Qhov thib ob tuaj mus yog muaj mob muaj nkeeg tej los peb thov Vajtswv tas ces peb mus hoo maum los tsuas noj tshuaj qhov me ntsis thiab yeej zoo lawm. Qhov no kuv lub neej kuv yeej pom. Tsis tas li ntawd, tsis muaj ib tug ntseeg Vajtswv hais tias tus no mas ntseeg heev heev mas tso Vajtswv mus tos neeg tuag, tsis muaj li no cov kwv tij. Tsuas muaj cov ntseeg dab heev tso dab mus tos neeg tuag xwb. Tsis muaj, qab ntuj no tsis muaj ib tug twg hais tias tus no mas ntseeg tshaj plaws li mas tso Vajtswv mus tos neeg tuag. Qhov no tsis muaj na. Mas peb ntseeg muaj ntaub muaj ntawv. Lub ntiaj teb no txoj kev ntseeg no mas yog los dav thib ib hauv qab ntuj no. Los dav thib ob yog cov Muslim na, thib peb yog hauj sam, thib plaub yog nas vij nyas xaj, ces dua li ces yog thib tsib, thib rau, thib xya, thib yim, thib cuaj, thib 10 lawm. Mas peb Hmoob txoj kev cai no mas tsis yog txoj kev ntseeg, nws nplog hu ua hib khoom pab phem nis xwb na. Rau qhov nws tsis muaj tuam tsev los qhia, tsis muaj tuam tsev los cob qhia, los qhuab ntuas. Mas cov no mas lawv tsis tau hu ua xam xab nas no, lawv hu ua tias hib khoom pab phem nis no xwb. Xam xab nas no mas lawv cov muaj tsev vaj, muaj tsev pe hawm, muaj tsev qhuab ntuas, muaj ntaub muaj ntawv mas lawv thiaj hu ua xam xab nas tau. Thaum peb Hmoob hais tias lam ntseeg noj qab nyob zoo xwb los rau qhov peb Hmoob ntseeg hib khoom pab phem nis hais tias ntseeg pauj ua tse yawm ua ciav xwb yom, ntseeg tej nyuag kev cai phis plai hais no xwb na. Ntseeg li yus ib txwm ntseeg, ua li ib txwm ua, coj li ib txwm coj, txog koj ces ywj koj, txog kuv ces ywj kuv, txoj niag kev cai no yom. Ces yog li yus Hmoob thiaj ntseeg phis plai, ces nyob qab tswj hwm ntawm dab es dab yuav noj tau tug los dab ua, dab yuav ua li cas los ua tau tag nrho no yom. Zoo li ntawd, tiam sis peb ntseeg no mas peb ntseeg kom peb nyob siab tshaj dab na, peb nyob siab tshaj dab, thiab dab tsis muaj peev xwm kov tau peb ntag na. Hais li ntawd, es thiab nej txawm yog tias muaj dab ntxaug los peb tsis ntshai os. Peb mus hav zoov nuj txeeg los muaj dab phim nyuj vais los peb tsis ntshai os, qhov no peb pom rau qhov muag na. Tsis yog ntseeg kom ua noj qab nyob zoo xwb, peb ntseeg kom kov yeej dab ntag no ntag. Qhia li rau nej na, txawm yog dab phim nyuj vais yuav ua ces ntoo poob pis poog los peb yeej hu nkauj lom zem thov Vajtswv kiag tas ces dab yeej ntsiag kiag xwb na. Ces qhov no ces qhia li ntawd, ho dab ntxaug los lub pov toj lub qhov twg muaj dab los peb mus khawb dab kiag rau tas los peb tsis ntshai lawm no. Ces qhia rau nej tias peb ntseeg kom pom ntawm qhov muag ntag, tsis yog lam ntseeg tsuas noj qab nyob zoo xwb na. Cov ntseeg noj qab nyob zoo yeej muaj ntau los mas, txoj kev ntseeg no ces nyias ntseeg raws li nyias xav. Ib txhia ntseeg tseem mus ua neeb, ib txhia ntseeg tseem mus hu plig qhib tes, ib txhia ntseeg tseem hais ncaj kiag tias mus lawm tsheej qas xyoo twb tsis pom tuam tsev los kuj muaj. Tiam sis tsuas noj qab nyob zoo ces tau lawm no yom. Tiam sis peb mas peb ntseeg kom Vajtswv nyob nrog peb ntag, peb ntseeg kom muaj Vajtswv ntseeg peb na, tsis yog peb ntseeg Vajtswv xwb, Vajtswv yuav tsum ntseeg peb thiab no na. Es hnub peb ncaim lub ntiaj teb no mus los kom Vajtswv lees paub peb tus ntsuj plig hais tias peb tus ntsuj plig no yuav mus nrog Vajtswv nyob ntag. Hnub no tus vaj yog hais tias ib tug neeg koj tsis paub nws, nws tsis paub koj no, hnub koj mus hu nws, nws puas yuav qhib qhov rooj rau koj mas yog? Zoo li ntawd. Yog zoo li ntawd peb yuav tsum ntseeg kom Vajtswv lees paub peb na. Vajtswv paub peb, peb paub Vajtswv zoo ntag. Ua neej nyob peb thov ntau, thov tsawg, thov siab thov qis, txawm yog peb txom nyem los peb lam nyob hnub dhau hnub xyoo dhau xyoo ib yam li cov niag uas tsis ntseeg los peb yeej nyob tau. Lawv hais tias es xob quaj xob nroo los nag no es twb los nag thoob plaws ne, peb cov tsis ntseeg peb twb puav leej tau nag tib si ne. Ua cas toj pob pes nphau no ho nphau peb nphau nej tib si mas? Vajtswv ncaj ncees, rau qhov koj nyob qhov toj pob no ces Vajtswv yuav cia toj pob tus tsis ntseeg mus, tus ntseeg ho nyob lub niag tsev ntawm kiag ib sab toj pob los ho yuav tsis pob ces Vajtswv tsis ncaj ncees. Yog toj pob lub zos twg ces toj yuav tsum pob kom tag nrho, rau qhov Vajtswv hlub tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg no Vajtswv hlub yam nkaus. Hais li ntawd na, tiam sis qhov tseeb tiag tus tsis ntseeg mus tsis txog Vajtswv lub teb chaws. Tus ntseeg hnub nws tuag lawm ces nws tus ntsuj plig yuav mus nrog Vajtswv nyob. Tham li ntawd kom peb nkag siab hais tias txoj kev ntseeg thiab tsis ntseeg ces nyias cia siab rau nyias yam. Peb txoj kev tsis ntseeg Vajtswv ces peb ua li dab ua ces tsuas noj qab nyob zoo ces tau lawm. Txhob ua, txhob ntseeg heev, txhob ntseeg heev. Tab sis peb txoj kev ntseeg Vajtswv mas peb yuav tsum ntseeg heev, ntseeg heev kom peb txav ze Vajtswv, kom peb kov yeej dab ntag, peb yeej siab tshaj dab ntag na. Ces qhia li ntawd rau nej tias peb cov ntseeg Vajtswv, cov xib fwb txwj laug, cov uas ua hauj lwm zoo, cov muaj lub siab ntseeg Vajtswv tiag tiag mas peb tsis yog neeg ntiaj teb lawm. Peb ua hauj lwm rau Vajtswv na, ua hauj lwm rau tus Tswv ntuj lawm na, peb tsis yog ua hauj lwm rau neeg ntiaj teb na. Ces cov xib fwb txwj laug, cov neeg uas ntseeg Vajtswv lawv ua dawb huv ua ncaj ncees tiag tiag mas yog lawv ua hauj lwm rau Vajtswv lawm. Vajtswv cov tub txib lawm na, tsis yog neeg ntiaj teb tub txib. Es tham li no rau sawv daws paub kom meej hais tias feeb kom meej meej. Ho cov coj dab mas lawv tseem ua hauj lwm rau lub ntiaj teb no. Peb cov ntseeg mas peb ua hauj lwm rau lub ntuj lawm. Txawm yog peb sab nqaij daim tawv tseem nyob lub ntiaj teb no los peb ua hauj lwm rau saum lub ntuj lawm. Peb thiaj paub txog Vajtswv tsim 100 tsav yam, tsim huab tsim cua tsim tshav tsim nag tsim lub hnub lub hli saum nruab cua, 100 yam tsav muaj Vajtswv. Vajtswv yog ntsuj plig tsis muaj leej twg pom. Tiam sis cov coj dab mas lawv ua hauj lwm rau lub ntiaj teb mas lawv paub li lub ntiaj teb paub, lawv tias ntseeg Vajtswv tsis pom Vajtswv no yog tsuas noj qab nyob zoo ces tau lawm. Qhov no yog lub ntiaj teb txoj kev xav na, lub ntiaj teb txoj kev pom xwb. Ces peb cov ntseeg mas peb pom tias Vajtswv yog tus dawb huv thiaj tsis muaj leej twg pom. Vajtswv yog ntsuj plig, txawm ua huab ua cua tuaj tsoo koj tsoo kuv los tsis muaj leej twg pom los qhov muag. Ces tsuas peb thov Vajtswv teb peb tej lus thov thiab peb mus hav zoov hav tsuag mas peb yeej hais tias Vajtswv thov ua peb luag, tiv thaiv kab mob kev nkeeg, tiv thaiv tej dab ntxwg nyoog tej ntsuj plig phem uas yuav los looj koov peb. Peb mus hav zoov hav tsuag nrhiav noj nrhiav haus, Vajtswv thov koj foom koob hmoov kom peb nrhiav tau noj tau haus. Mas yog li no txawm yog lub hav zoov twg yuav loj yuav muaj dab mus los peb thov Vajtswv tas ces peb pw ntseg to, tsis muaj dab tsi los cuam tshuam peb li os na. Es tham li no rau cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg kom paub meej li ntawd xwb. Es tsis txhob hais tias o ib yam xwb, tsis yog ib yam os, nyias muaj nyias na. Txhob ntseeg heev, ntseeg heev ntseeg ib tsib percent, tsuas yog ntseeg lub npe xwb, tsis yog. Peb ntseeg heev kom peb yeej dab ntag na. Peb ntseeg heev kom peb siab tshaj dab, dab tsi muaj peev xwm kov peb na. Peb txav txog qhov twg mas dab khiav qhov ntawd lawm na. Qhia rau nej na, peb muaj peev xwm khwb dab ntxaug pov tseg, muaj peev xwm yaws cov neeg coj dab thaj neeb txwm kab pov tseg. Li ntawd na, qhov no vim peb lub neej siab tshaj dab lawm na. Ho nej cov tseem coj dab mas nej tias ua tsuas noj qab nyob zoo tau lawm, rau qhov nej tseem nyob qab hwj chim ntawm dab. Tej txwj kab thaj neeb no nej kov tsis tau, nej kov ces nej pom plaub hle xwb na. Tiam sis peb muab ntsaig coj mus hlawv tsheej pawg ntsha pa lug tsis muaj dab tsi, vim peb ntseeg Vajtswv peb siab tshaj dab lawm na. Es tham li no kom nej to taub, nej txhob tuaj qw thiab txhob tuaj thuam thuam thiab. Lawv hais tias tso nyiaj mas tso rau cov xib fwb txwj laug noj, tsis yog. Peb tso nyiaj no mas peb tso nyiaj los rau lub tuam tsev, tso nyiaj rau ua ib pob nyiaj rau sawv daws kom sawv daws muaj kev siv. Ib yam li cov xib fwb yuav mus koom rooj sab laj, ib yam li muaj nom muaj tswv tuaj es yuav tuaj ntsib peb, peb yuav muaj ib pluag noj pluag haus, lossis tej tuam tsev tej puas lossis tej rooj tog puas, lossis tej xib fwb txwj laug muaj chaw siv nyiaj ntawm peb rho cov nyiaj ntawd. Peb tsis tau tias hnub no yuav tsum sau nyiaj na, hnub tod yuav tsum sau nyiaj na, ua no no, peb tsis tau niaj hnub tshaj tawm. Tab sis peb qhov nyiaj peb tso ntawd mas peb hais tias peb tso rau Vajtswv tej num, tsis yog xib fwb txwj laug ua tus noj, tab sis peb tso rau Vajtswv tej num es yog cheem tsum yuav siv qhov twg ces peb rho mus siv qhov ntawd xwb. Hnub vas thiv no mas peb yuav tsum tso thiab na. Peb tso ob lub hnab no mas peb tso ib lub mas tso rau qhov tias peb tshaj moo zoo, peb tshaj moo zoo, peb cov tub ntxhais tshaj moo zoo txog tau kev siv nyiaj mus mus los los, ntiav tsheb ntiav nkoj. Ib yam tias peb yuav mus lawb dab rau lub zos tod rau lub zos pem no mas peb siv cov nyiaj ntawd rau cov tub cov ntxhais cov txwj laug lawv mus lawv siv ntiav tsheb ua roj tsheb mus. Ho ib lub no mas peb siv rau hauv lub tuam tsev, es muaj chaw kho vaj kho tsev, muaj chaw ua rooj ua tog tes los peb rho cov nyiaj los siv, muaj mob muaj nkeeg npaum tus twg ho txom nyem dhau los peb rho cov nyiaj no los pab xwb. Es tham sawv daws kom sawv daws nkag siab li ntawd, es txhob pheej xav tias xib fwb txwj laug mas kaus nyiaj, tsis yog, nej tsis paub, nej tsis paub mas nej thiaj hais li ntawd. Tham txog txoj kev ntseeg. Qhov thib ob mas, qhov thib peb tab mus mas kuv tham rau nej tias, hais txog ntawm peb txoj kev ntseeg mus vas thiv mas ib as thiv no mas peb mus ib hnub xwb, xya hnub twg mas peb mus ib hnub xwb os. Vajtswv yeej hais tias, nej lub cev no qaug qheb na, muaj av puab xwb, yog xya hnub no nej yuav tsum so ib hnub, so ib hnub kom lub cev los siav, kom nej lub cev muaj zog, nej mam rov qab mus ua. Los yeej tau ib yam, kuv yeej foom koob hmoov rau nej muaj noj muaj haus ib yam nkaus. Peb cov ntseeg, hnub as thiv no peb yeej so. Lub ntiaj teb no tej neeg ua laj ua kam los yeej so, cov neeg uas ua nom ua tswv los lawv yeej so. Tsuas yog tsis paub Vajtswv lawv thiaj tsis so xwb. Rau qhov hnub vas thiv ntawd xya hnub twg Vajtswv yeej kom peb so ib hnub. Lub ntiaj teb no yeej muaj xya hnub so ib hnub, xya hnub so ib hnub. Tab sis tsuas yog cov tsis ntseeg Vajtswv, cov tseem coj dab thiaj tsis paub hais tias xya hnub tsuas so ib hnub xwb na. Txawm li ntawd los cov tsis ntseeg thiab cov ntseeg yeej muaj noj muaj haus ib yam xwb. Cov tsis tau pom ces cov ntseeg no niaj hnub so ntawd yuav mus thov khawv noj thov khawv haus qhov twg. Tias hnub so ntawd mus ua lag ua luam mus ua noj ua haus mas tseem tau. Ua thaum niaj thaum xyoo los tsuas nyob li ntawd xwb xwb na. Peb xya hnub so ib hnub los peb tsuas nyob li ntawd xwb xwb. Ces kom sawv daws tsis txhob sib thuam txog qhov peb niaj hnub so, nws coj dab, nws coj, zoo Vajtswv mas haj yam coj ib tug dab ntuj, ib tug dab nruj tshaj plaws no yog. Tsis yog, nej tsis paub tiag, ib thiaj hais li ntawd xwb. Es tham li ntawd nej xwb na, yog tias peb no mas tham txog txoj kev cai Muslim mas haj yam nruj na, kev cai Muslim mas haj yam nruj os. Twb tsis hais xya hnub, ib hnub twg mas lawv yuav tsum pe hawm Vajtswv tsib zaug na, sawv ntxov kiag 5 moos txog 6 moos mas lawv yuav tsum pe hawm Vajtswv, pe mas tuaj sawv tsheej phiaj mas, pe mas taub hau txhaum av mas ho quav tsa ntub ntuv mas ib yam li cov ntab cov muag ib laig ib laig ntawd. Sawv tsees rov qab pe kiag, nyo ib pliag rov qab sawv tsees, sawv ib pliag rov qab nyo kiag mas lawv ib laig ib laig na. Cov Muslim mas lawv pe tim teb chaws Saudi Arabia lub pob zeb dub uas yawg Muhammad mus nqa tau phau ntawv ntawd los qhia lawv mas, lawv muab lub pob zeb dub ntawd los ua ib lub qhov chaw los mas lub ntiaj teb no tuaj sau kiag no mas ib xyoos twg mas, lawv txoj kev cia siab mas lawv yuav tsum mus kom txog lub pob zeb dub ntawd ib zaug, mas mus ncig lub pob zeb dub ntawd peb lwm mus peb lwm los mas thiaj li zoo siab los ua neeg no na. Txoj kev cai Muslim zoo ntawd. Ces yog li ntawd lawv npaj siab npaj nyiaj mas lawv ib xyoos twg mas leej twg tau mus ncig lub pob zeb dub no mas yog tus tau koob hmoov tshaj plaws. Ces 2 lab leej neeg na, ib xyoos twg mas 2 lab mus rau 3 lab leej neeg ncig mas cov uas hawb pob cov laus yuav mus tsis tau ces ncig ncig vau rau hauv los tsis muaj tus tsa los tsis muaj tus pab los tuag hauv li na. Ces lawv txawm hais tias ua li ntawd mas txawm tau koob hmoov tshaj thiab. Vajtswv lawv tus Vajtswv Allah mas zam txim rau lawv thiab coj lawv mus lawm xwb no na. Zoo li ntawd na. Peb mas xya hnub tseem pe ib hnub xwb, lawv mas ib hnub twg no mas tsib zaug na, pe hawm tsib zaug, 9 moos txog 10 moos thiab 2 moos txog 1 moos, tsis 3 moos txog 4 moos thiab 6 moos txog 7 moos mas lawv tsuas pe 25 zaug ntawd los lawv yeej muaj noj muaj haus, lawv tseem dhau mus ib co neeg vam meej tshaj plaws thiab na. Kom peb txhob xav hais tias koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj. Tej ntawd yog lawv li kev ntseeg, lawv li kev coj. Ho peb li xya hnub ib zaug los nej yuav thuam los tsis luag nej, tab sis mas peb li kev coj thiab kev ntseeg yeej mus li ntawd ces peb tsuas ua li ntawd xwb. Nyias muaj nyias kev vam, nyias muaj nyias kev cia siab na. Es txoj kev ntseeg yuav ntseeg tiag thiab tsis ntseeg tiag los nyob ntawm nyias tus kheej xwb. Es sib tham li ntawd xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov nej, muaj dab tsi mas peb mam sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo na.